Dwa klucze czy orzechy to są symbole na herbie rejonu Solecznickiego. W rejonie Solecznickim jest bardzo unikalne miejsce. No nie tylko w rejonie Solecznickim, a dla całej Litwy. Patrzcie, oto jest Litwa, a o tutaj jest taki mały wyrostek, który nazywa się Dziewieniszki. W tym, jak tutaj nazywano, appendiksu jest bardzo dużo unikalnych rzeczy. Pierwsze to położenie tego appendiksu. Patrzcie, tutaj Białoruś i tutaj Białoruś. Jeszcze w Dziewieniszkach jest bardzo unikalny i piękny zamek w Norwiliszkach. A dlaczego unikalny? No popatrzcie, to jest zamek, a to jest granica z Białorusią. Tak, on jest bardzo blisko granicy. Jeszcze w Dziewieniszkach jest swój regionalny park. W parku tym jest bardzo dużo kopców, kamni i dębów. A jeszcze w tym parku w 1971 roku znaleźli największy borowik Litwy, który jest wpisany w Księgę Rekordów Litwy. No i oczywiście o tej przyrodzie, o tych dębach i kamniach są tutaj swoje legendy. No to może jedno posłuchamy. Dawno temu żyli sobie dwa muzykanta. Jankelis i Jankeliukas. Żyli w Dziewieniszkach i grali na skrzypcach. Pewnego razu byli na weselu. Po weselu poszli do domu. Lecz nastąpiła noc. Legli oni na ziemię i zasnęli. W tym lesie, gdzie zasnęli, żyła sobie baba Jaga, która bardzo nie lubiła muzyki. Dowiedziała się o tych braciach, podleciała i zamieniła ich w kamienie. Następnego dnia zobaczyli to ludzie i powiedzieli, że to było za ich grzechy. A te kamienie i dotychczas stoją w Dziewieniszkach.